We are Tiprasa. Chwng Tiprasa. Tiprasa hai khe sadi. Bubagra hai. Nongni khomota kwrwi Tiprasa hinwi, ang Tiprasa hinwi khakla bui sanani. Sara all India national o bubagra le ang Tiprasa. Olang bubagra hinwi sao. Kintu norok sarakya, tini CPM bo sarakya, sudu political profit, rang manani, bwskango TTADC o achuknani, bahai khe phainai, bwskang bahai khe phainai, raking khai bahai khe phainai, rang rwnai. Birbiti thanar kichim se gorom nukha bwlai, pa, chuwak nwnglai se tonglaikha. Tai bwrwi phaidi, ano bwrwi phaidi, 2 lakh swk, chuwak nwnglai o CPM rokno ungko khainai, tai Tipra Motha khainai rokno chwng bebak talang thangnai BJP o. Bwrwi phaidi rang. Kathira mo khna kha aro bo 25,000 pok. O ko dona o khna kha aro bo 25,000 pok. O ayang ko o khna kha Jompui Takarjola aro bo 25,000 pok. Khowai o khna kha aro bo taka, aro bo 25,000 pok. Nongni rang bwswk tribal welfare ni abo rang pending tongwi aswk khe balance tongwi jonotana aswk himon phunukha. Obo belai lachima singsa. O rang bai thangya. 10 lokho taka 10 dino chaya. Kintu nwng Tiprasani kaisa samung kaham khlai kwlangma bai nono bui maino rwnai, nono bui respect rwnai, nini murti no tagwi bui khulumnai, sordar rwjaknai. Tini Mahatma Gandhi songni tamo wngwi sordar rwjak tong? Tamo wngwi bini thwimani ba achaimani Netaji Subhash Chandra Bosu choroni, ha? Tamo wngwi palaijak? Nini khai simalwng kubung thanai, thwi kheno taini dino khaino ses wng thanai. Abai samungno ta tangdi. Thwi phano thang phano kaisa sordar khlaijaknai a jinisno norok tangdi. Tini Bikram Bahadur Jamatia songrokni je somoyo Tipra ha-o wanjwirok hapai tongphaio, kheto segwi, jaga segwi, Telemura area o olongai bai suljakka, khari maliya, raun khai suljakka. Kintu borokni tabuk sordar khaijago. Tai kaisa Agartala o porinai, Umakanta o porinai butharjaknai rok. CPM ni amalo ugroponthi rinai kokjaknai khwichangni, Debrani, aborok bo sordar khaijagwi tongo. Abono ang koio, norokno tei khulumo, norok Tiprasani thinangni bagwi samung tangdi, samung kaham khlaidi, bui bai ta thokijakdi. Norok o 1971 sono phainai, ha? 81, 82, 83, 84, bwrangani tai bosorogo phainai rok se logi ri tongo. Norok bono khe logi se ri maya, logi se twi maya. Norok aboni kok bai se choli tongo, aboni kok bai Tiprasano case rwo. Nongni biruddhe kok sakha hwnkhe Tiprasano case rwo. Uchit kokno sakha Tiprasani against o thang, norok CPM bai tam phelaima tong nong ideology. Dosala miya Mandai bazaro CPM no kutugo chini Bipin Babu songrok. CPM ni party office bwskango. Norok CPM bai tam phelai sala. CPM bo 2018 ni swkang oro IPFT rok panda khaiphuru nukjakha. Thwi thangnai late Santanu Bhumik butharjak buphuru. Sabjani butharkha chini Dhirendra sir MLA, ex MLA, boni bebak no case khlaijak tabuk. Case pending, case paiya, sorkar thangwi case paiya. Chinta khaidi norok. Amit songni Charguri Amit, Bulu songni Kasingore Bulu. Abo khe kwbangma IPFT no case khlaijak tabuk. MLA porjonto case tani maya kho. Wansukdi norok. Aboni bagwino ang norokno koyo, norok chini existence, chini survival, chini bobisot, chini thinangno wansukdi. Norok jesphano khlaidi, norok thansa tongdi. Chwng thansa wngna nango. Nukhungo thansa wngya hwnkhe nukhungno nasikdi. Sadharon. Bihik bwsai tonglaimani, bihik bwsai kok kata kati wngkha hwnkhe kaklaiwi o chwrai khoroknwi buphano arda tongnai, bumano arda thanai, obo hai gotona wngo. Tipra hasteni je choritro attitude no nasik naimani political o, ang Congress o bo thangsinai, o CPM bo tongrwk sinai, Tipra Motha bo thangsinai, BJP bo thangsinai, ahai wnglai tonglaikha. Tiprasa bwswk ba? 1 kg no char jon no baglai khe bwswk wngnai ba? Abo kisa uansuk di, takhuk bukhuk. Chwng rang mantwi rano, pa, mobile kotor twi lai sajagwi smart. A smart koto din baire, ektu chinta koren. Koto din jaibo. Buini bosong rok ekotro wngwi nai. Tini latha chwi riwi. Tini sara Agartala o piplagri, sara Tripura basi o piplagri tonimani yagulo se tini kok thaisa phano saya. Chup. Obo BJP ni dai tongo. O je Amra Bangli je ghotona wng tongmani. Obo BJP ni dai. Ei karone borok chup. CM porjonto kok saya. Aboni bagwi belai khe hambai. Je nai tongnai, khwnai tongnai, ani joto chaya chuya tongkha no nakardi. Tai chwng thansa wngna nangnai, ang kobugo bono, ang koyo joto neta no, chwng thansa wngdi, chwng bui bai ta twijakdi, nwng se buino twidi. Twinai kaham chwngdi. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai danak sinak mapli kasaibaikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang danak sinak mapli. Hingkhe tei tabuk tei buksa nok puilano mapli nuguno. Kaham khe sai manwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tinini mapli bo bai wngno. Hingkhe tei tabuk tei buksong tinini mapli bo bai se. Haino belai kheno chini khoroksa sir tini salo social media o phainai. Belai kheno chini tei neta montri rok tini belai kheno khuk kengkha. Eba obo hai belai kheno cholijakha. Tamoni bolo obo hai khe election gana eba obo hai vote gana o simi no kami amchai o phai phainai belai kheno obo hai rang kisa misa riwi belai kheno lukurokno kha motongnani bagwi eba obo hai painani bagwi phaio hinwi nai belai kheno cholijakha. Tamoni bolo obo hai khe Tiprasa bai Tiprasa hinwi nai Tiprasani manthai no thansa khe miliwi sanwi manlaiya hinwi nai eba obo hai sak sak simi no chai thangnani banchawi obo hai samung no naharwi obo hai khe samung khlaio hinwi nai. Obo hai kokthai rokno tini bo khuk kengkha. Tei amoni yagulo bo chini tei tabuk tei buksongno bo kubui kokno chini o sir sawi khwnarikha. Tamoni bolo obo hai khe bwskangni salo obo hai khe chini bubagrano logi riwi chini Tiprasani manthaino chwng jesa khaino sannani nangnai hinwi obo hai kokthai rokno tini bo khuk kengkha. Hingkhe tei tabuk tei buksongno mapli nugwi bo buji manwi tongna. Phaidi khe tei tabuk tei buksong chwng bisi kok sewi tini salo chini o sir tangwi chini tei Tiprasa dophani neta montri rokno cholijakha eba obo hai khe khuk kengnani nangkha. Abono tini bo chwng kisa kaham khe chwng chini o sir ni khukni bisingtwi eba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nailaina. Hingkhe tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe nai tongdi tini o mapli no. Tini ringmani uddesho wngkha, thangnai goto August mas hoite goto September din, 25 tarik August, Sombar, tai 31 tarik August, Sunday, tai 14 tarik September, 9 mas, 2025, tai Sunday ni dini jeta ghotona oro kaisa Dinakopra village committee area, tai Manikung para o kami o kaisa BJP Jono Morcha rok Mandai Mondol Committee ni netritwe takhuk Abhijit Debbarma ni netritwe oro kaisa dugan soba wngkha. O dugan sobani uddesho no twinai, obono twinai no tini mane sanani ba bujiri sanani bagwi je bistarito bhabe alochona khainani bagwi tini ni o ringjakmung. Actually, haino hai tei kisa hambai ma rwo, ang thaching koroi thangkha, nakardi. Chini media person no hambai, chini uncle no, bo kosto khai phaimani bagwi. Hambai teibo chini purana agini TUJS hoite INPT porjonto ancholik party no hamjaknai, dophano hamjaknai, chini Da Robi, tei chini mane Beltu song tongo, chini Bajan song, chini Kwlwi song tongo, tei YTF ni chini kaka Sagor, tei chini mwnai Subrai. Chwng para kaisa mono tei uansuk laikha, tei ano borok buddhi tei giyan rwkha. O kokthai no tini explanation khaiwi bistarito bhabe alochona khainani bagwi, aboni bagwi tini ma achukha. Tei joto luku adong songrokno, Tiprabasi rokno kha kaham tei chibai yapharo tei khulumung yapharo tinini phung kwchangni jorao. Hambai hinkhe tini belai no kaisa important nangmani no saklainani bagwi, tei ang belai khayo bo yokha o kokthairokno khwnawi. Je thangnai 25 tarik August, Monday, Sombar, 2025, je oroni koyekjonno romwi je Mandwi Mondol Committee ni uddoge BJP party Mandwi Mondol Committee area ni uddoge chini takhuk Abhijit Debbarma ni netritwe, tai bini aro joto sango pango tongnai ni netritwe, tini koyekjon no romwi twlangwi soi sat jon moton bwrwi rok bwsa rok no romwi twlangwi. O bwrwi bwsa rok biyakni hwnkha hwnkhe baksa Gabordi digini hamjwk phainai, yakhe ba baksa Uttor Doigola digini hamjwk phainai, bibinno jagani hamjwk phainai no twlangwi borok tamo kumontron rwkha hwnmale, je BJP flag romnani bagwi borokni protisruti rwkha 25,000 taka rang, tribal welfare torof theke account o rang dai rwnai, plus sudu abo simiya ration card khwlai rwnai. Tei kaisa borokni rignai bo baknai hwnwi kisa khwnamani. Hwnkhe aboni bagwi ang sanani muchungo, thik ase, nini Bharoter gonotantrik democracy country o chwng abo rignai bagwino mano, ri bagwino mano, khwtwng bagwino mano, everything anyway. Chwng je rang daino mano chini kwrwisa borok rok wngba. Hai phano kintu BPL card ni bagwi hoito Antodoi card ni bagwi hoito ration card khlaina rwnani khetre abo to kaisa official matter. Je borok Doigolani, Borkatal Doigolani kaijagwi phaikha Manikhung parao, hoito bibinno parao kaijak phaikha hwnkhe bo bahai khe o systematic twi ma thanai, government ni rule regulation twi ma thanai. Abo kono BJP party nangya, Tipra Motha party nangya, CPM party nangya. Ekta ration card khlainani khetre tabukni online jugo. Tamo nang hwnkha hwnkhe a jagani ROR certificate transfer tubui, o jagani ROR Dinokopra village committee ni je o jagani according ma khainai, register book ma khainai. Aboni pore o ja je bini bwkrajwk ba bwkra tongmani, bini sango pango tongmani, Aadhaar card joto document twlangwi, original ration card twlangwi SDM o tei waisa apply ma khaiphinai. Hai kheno ration card mani paio. Hwnkhe tini o abono siyaui phangyaui ration card nangma bai ebong boni family register o bwkra bwkrajwk song bai thansa si tongo. Abo extra wngyaui, alka lama twi thangyaui, tini abo hai khe opobebohar khaimani. Je rignai baknai, rang tribal welfare ni 25,000 abo dai rwnai hwnwi samani, abono ang belai mwchangjakliya, kok phiroknani baidho mankha. Hwnkhe aboni bagwi ang tini sana naio, actually, je ration card khlainani, ST PRTC khlainani, birth certificate khlainani, kwbangma abo party o thanani nangya. Abo official ni matter. Abo form paikha hwnkhe no a jinis ta rok khlai mano. Chwng siyani bagwi chwng party bai kobol jago. Thik ase, party khlai rwdi. Kintu tei kaisa chwng nukha je thangnaio 31 tarik o jaga bo. 31 tarik adino Sunday, 31 tarik August last month, 31 tarik adino nukha Basonti ni nogo. Manikung parani Basonti, bwsai thwi thangkha Jugendra Debbarma. Bini nogo chwng nukha koyekjon borok chini Torit babu song phaiwi, Abhijit song phaiwi aro kisu misti baklaikha hinwi khwnao. A bakjaknai rok bo ano detail exactly sai khwna rikha. Misti bakha, singra dulsa, luchi dulsa, tei rignai baknani hinwi, kintu rignai bakliya. Arono borok protisruti rikha. To rignaini list langkha hinwi khwnao. Kintu abo hai khe kwbangma borok aphuru chini Kamongol, buphani bumung khe late Somprai Debbarma, Lwichak bo hwno bono, joto borokno sinio. Khe borokno protisruti rwui nai, abai siya phangya bororokno. Kintu chwng Manikung kami area o, otro elaka o chwng thanda khe tongthani. Abo khe boya bohok khlaina naimani abo belai chaya. Tai se ani proti o allegation borok khlaikha. Police thana o Mandai PS o. Ang Mandai PS ni khujakuji khai phai swngjagwi ang taini dino ma bo ma thangkha. Khe obo to chaya. Chwng tini Khowai elakaro purbo tokchaya o se. Abo khe chwng bai chwng bulaiwi, toklaiwi, bai bui tokrolaiwi, ses mes wngwi thangwi. Aro once again haino hai aro thangwi CM pojonto thangwi, minister rok thangwi, chini borok mane Bipin Song rok thangwi tei waisa khaikha. Abo kaisa kaija baimani hahai. Khe ang je khwnamani kwbangma Kathiram, Asigor, Khengra, abo khe bibhinno jagao borok thang thangwi opoprochar khaio. Nolbogola, Madhop, bibhinno jagao opoprochar khaiwi, borok protisruti rwui mwtwi rinai, mwtwi rinai hinwi nai borok abo hai khe borokno hoi horani khe tlango. Aboni poreo borokni walaimung phaio, oshanti buk phaio. Khe aboni bagwi ang tini sana naio borokno, ang koyo, abo hai wngyaui chwng tini thansani yapri o phaikha hwnkhe sobse best kaham. Chwng tini nukha 14 tarik uskang Sunday ni dino emon je kutukha. Ang norokno sana naio je chini 184 bongsodhor raj rajato Mohamanyo Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur, Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur ni bini songdari sajla. Kintu bo tini onek bini ideology twiwi borokni ekta deprived wngwi tongmani ba chini manthai soktai jeta deprived wngwi tongmano abono kok tisawi phaimani. Chwng tini nukha teibo onek Congress thangkha 30 bosor, Sachindra Lal Singh hoite Sukumar Sen obdi porjonto, aboni porborti o 1978 CPIM phaikha, orthat Bamfront, char bamwi ek bam. Tini phaikha, phaimani soteo aphuru o Nripen Chakraborty, Biren Dotto song tongo. Kintu aboni netritwe je swkang khlainai Comrade Dosrot Deb, bo thwi thangjaka. Bo Tipra hano onek sason khlainani kok tongmani. Kintu bo a jora manjaliya. Tamo wngkha, tini buini borok kwbangma wngwi nai. O jagani bororok wngyaui tini bo Chief Minister machaliya. Sa machakha Nripen Chakraborty. Kintu same condition tabuk bo serokom no. Chini BJP onek, bo kaisa puila first khlai phuru CPM ni amal rogo. Bo kaisa 150 voter rok se mano, 123 voter rok. Bo Chorilam Bidhan Sabha no twi nai a jaga bwsao nirdol prathi wngwi nai. Kintu bo bo Chief Minister machaliya. Bono tabuk fail wngwi nai Telangana ni Rajyapal hai khe tisai rohorjaka. Ar CPM ni sana digi thang hwnkhe Ganamukti Porishod Dosrot Deb thwimani yak ukologo tini Aghore Debbarma Chief Minister machana tongmani. Bono bo tini oino side twi oino lama twi khai bono bo tek khai rohorkha machaliya. Ar aboni pore o Manik Sarkar ni porborti o tini Jiten Chaudhary tongmani. Bono bo tak se Politburo khlaijago. Thik abo hai kheno tini o BJP bo thik abo hai khe je BJP ni naharmung nasikmung hwnkha hwnkhe bini ideology hwnkhe sabka saath, sabka vikas, sabka prayas. Kintu sobka bikas, sobka binas. Tini nasik digi thangkha khe bulaikha, toklaikha, 2018 ni je Bidhan Sabha ni sotro no bulaikha, phainani swkang. Gari tokruplaikha, lokho lokho kuti kuti sara Tripura rajyoni dhongso binas khlai rwkha. Eto phaimani yagulo bo aphuru Tipra Motha kwrwikho. BJP IPFT bondhuta lorai bulaikha. Mandai bazaro to koklaikha, gulari koklaikha, mwkhwtwng thaikwthwng phalnai rok borok sobse anse experience tong. Borok ma kharkha. Kintu tabuk bo borok tini bongni ideology tamo, yang kok kaham sao, bisingtwi kutniti kusongskar ri kwlang thango, yang wala laio. Thik uskang 14 tarik bo, aphuru bo ahai nongkha. Tini borok bura borok simalwngni se bwsai phaio. Hamya o chwng chubakha bono. Collection khaiye ja manmani chubakha, bo GB hospital o kwlaikha chini kapudi. Chwng chubaya wngya. Chwng Manikung o Dinakopra amchaio chwng sabno chubaya tong. Aphuru khe Abhijit Debbarma chuba phaikha, Torit Debbarma chuba phaikha, Mondol Committee ni president rok naharkha. Na kwbangma politics khainai rok, politician rok phaikha hai da. GB hospital o kwlai tongphuru sabo chuba tini kabudi no chwng chubaio. Bibhinno angle tikhe chwng chubaikha. Eto abo pogwi thangkha. Uskango 14 tarik Sunday ni dino oro panda program khaikha Duan Chongmuni o. Aboni pore bo teibo rang kisa misa kwlangjak khana. Mangso chalai nwnglaikha, kutugwi thangkha. Bwsala bai romwi twlang thangjakha. Nongni ideology abo da sok kwchar. Ha? Norok nukho na je Mandai Bazar lama ki no mona? Harpek, o Sukeni pukur dokholo. Obo truly Mandai, nini New Mandai hoite Old Mandai obdi porjonto Madhab jora thangkha khe ki no mona? Ita ki sok kwchar? Ha? Norok sok kwchar, sok khe binas ni kok kotor kotor sao. Actually sana digi thangkha khe kubui kok no ma sao. Sara area ki area o koita school khaikha? Primary school, SB school, high school, high secondary school, Navodaya school, nini Eklavya school. Oro sana digi thangkha khe to ang oino area ni kok sana digi thangya. Mandai local se koita school agi je CPM amolo bam sason khlaikha. Ang Bamfront no tisawi kok samani ya. Jeta uchit, jeta kubui, abono ang kubui no phunugwi sanani muchungo. Nwng BJP jodi sok khlaikha ang khe ang BJP no ma bolainai. BJP khe chwng vote riya diba? Thangnai goto Agartala o Poschim Tripura ni chini MP manoniyo Biplab Kumar Deb ji nomination dakhil khaina thangphuru chwng thango andolono, chwng thango logi rwo. Protima Bhumik 5 bosor paithangkha chwng bono bo vote rwkha. Ang nije vote rwkha mo yasima bai. Ari, norok simi da, tini ono Mandai Mondol Committee ni president ba secretary, baron kormokorta rok simi de vote rwkha ba? Norok BJP rok simi, BJP ekdom adorsho simi de vote rwkha ba? Ha? Noni sobka sath sobka bikas tamo? Norok wansuk di, norok thansa wngnani jora, o poristiti o kaklainani jora ya, divide the rules ya. Norok sao CPM no divide the rules. Norok sao CPM no emon borok no nirjaton khlaikha, ottachar khlaikha. Tabuk norok se bisi khlai tong bwsa. Tamo khlaikha ang sao no. Tini sobka sath sobka bikas wngkha. Gramganj no sobka sath sobka bikas wngliya. Tini city sohor wngkha. Smart town khlainani naikha. Smart sohor khlainani naikha. Ang prosongsa khlaio je khlaimani no. Eto nini kisu kisu chikon mikon je samung no khe nwng tamo wngwi pending khe tong, kok sarakya. Tini Kokborok Roman script, aboni kok andolon no Tipra Motha wngwi nai, ancholik party wngwi nai, sara Tripura byapi khlai tongo. Chini TSF rokno ang hambai maro, chini TSF, TISF borok khlai tongo. Borok bujakha, jol kaman twi rwjakha, yakung dukhu mankha, hospitalize o khlaikha. Norok khe chup. Ha? Je TSF, Tripura Student Federation, TISF, borokni simi da samung. Tipra Motha khlai tongnai, bini simi da samung. Nwng khe Tiprasa da Jono Morcha? Ganamukti Porishad, TSU, TYF. Norok khe Tiprasa ya da? Tini Doctor Atul Debbarma, ex MLA, boni bisingtwi tini Rampodo Jomatia, manoniya Rampodo Jomatia sir, boni bisingtwi tamo saka Kokborok Roman script le koi. Tini tamo sakha Devanagari okhor. Emang phano ang siniyakho. Ani boyas tabuk prai 50 bosorni above something wngwi tongkha. Norok uskang phainai cherai cherai rok poriwi, 84 sona achainai rok, 95 o achainai rok, rajnoitik tam sinai norok. Sudu rajnoitik khelle cholbe na bhai. তুমি ভবিষ্যতের জন্য কাজ করো, ভবিষ্যতের জন্য এই অ্যাসিস্ট্যান্টকে চিন্তা করতে হবে। এভাবে চলবে না ভাই। Chini Tiprasa rok romjagwi tongo, romphrejagwi tongo, butharjagwi tongo. Gari saka rogo nok Bisramganj rogo nukna. Chini borom gwnang Biswajit Debbarma, fireman, sal kwthang kwthang. Ha? Tok khurupjagwi, wak tok butharjagwi, tini Pilak Nath song hai, tini Chandan Chatterjee song hai, kok sawi tongo, tini nukha Amra Bangli, Amar Bangli dol, Gorongor Rutro Pal, mo biyao no ringjaka thana o, tini jobab marnai. Ha? Tini communal ya? Tini BJP Jonomorcha tangwi chup? Ha? Tini tangwi chup? Latha twiwi Ramnagar area, Agartala city sohorok slogan rwi tongo, communal slogan. Tini Bubagrano khe 9 tarik Delhi o thangwi Jantar Mantar o thangwi chirikhokmani palta jobab rwmani, abono khe Bubagrani against o khaio. Norok Tiprasa ya da? Nok Tiprasa wngna ble? Tiprasani bwthwi wngna ble? Noni bwsa bwtwi generation noni kwrwi da? Noni existence kwrwi da? Tiprasa depression khaijak tongmani nok saimaya da? Nok le lekha pora tongna ble? Yang khe PhD porijak, doctorate. Yang khe MA, MSc porijak. M.Com khaijak. Yes, ang abono support, education department, education ang support khaio. Kintu lekha pora tongwi mano. Borokni existence ni ideology no norok saimanya actually. Norok sudu not only political norok. Norok khe emotion nongni je views barina se. Nongni je pocket o rang hapainani, a rang se norok kok sao. Buini bosongni wngkok khainai, kaisa dalal hai khainai, guptochor. Ha? Ang sio, norbo sio. Kintu tamo khai, Tipra Motha phaikha hwnkhe, oro leader bangkha, oro EM masa glak, MDC, bwskango TTAADC ni election thangwi tongo. Ha, a election no naharwi tini kaphra lai tolai kobor bai jalai. Takhurok abo haya. Government thangnai phainai, karon nini survive no, nini survival no mwthangwi narwkna khlaidi. Nini bobisot no, nini busuk bwsa porampora wngnai. Hoitoba nini ta 45 bosor, 46 bosor, 47 bosor wngnai, nwng strongly thwi gorom. Kintu salsa nwng latha ma sungnai, a jora nini chinta phainai. Tabuk chini borom gwnang song, TUJS no khai thangnai, TTAADC no sanai khalai thangnai, ang borok no salute do. Chini Jakumar Reang sir song, chini Nokendra sir song, tini abo hai khe chini Horinath sir song, abo khe kwbangma TUJS ni, TUJS khlai 1967 ni simi chalogwi phainai. Dophano hamjagwi borok khlai thangkha. Borok tabukbo chini sir Horinath bura khaka. Bisnao tongwi, thongaro tongwi, sobar seto achugwi, bo tabukbo kok sai tongo. Bo tabuk khlai de manchino? Borok je babe khlaima hai norok khlai de mano? Norok maiya. Mwkhang naisingmung sai mano chwng. Bo borok manai maya. Norok khai buino parao kase bulai rinai, tok rinai, chuak nwng drop sai kwlang thanai, are swprak di. Erpore case. Aboni bagwi no ano ki wngko allegation khaita, Abhijit Bason call khaikha, aro sai kwlang thangphu. Bebak no Chitrai Manikong kaimimo ang observation khaikha. Ano sanai bo tongo, IB bahut sarokjak. Ar norok abo hai khe maha glak sujak chok sorasori. Ang norokno rakdama khlaio. Abo hai khe bauchar bati tasadi. Tini nukha, a jaga flag romni mase, haino hai, oro 14 tarikhe flag romni tonkha aborok. Sabo, Tokori Debbarma, buphani bumung Gongaicharan Debbarma, erpore Rakesh ni bihirok song, Erpor Dipuni bihirok song, Bason song, chini Kabudini bihik songrok, Pothrek songrok, Mongol, haino hai oro romri twi phika. A borok borokno phelek romri tonikha. Oro kisa Omulyo song thangani khwnao. Maya Anjali song thangani khwnao. Kisa picture ang nukha. Picture ang bebak no bikya. Kintu abo khe false message, false teachings, norok sitwtwi, norok lekha pora gwnang twtwi, abai false message ta khaidi. Norokni yakungno norokno tanwi tono. Norok 24 ghonta o norok observation khaidi, study bokhorogo khlaidi. Ang niji CPM khlaikha. Ha? Erpore IPFT vote rwkha. Tipraland mana hinwi nai. Chini sir Sukla Charan no ang maino rw, as a Tiprasa hisabe. Kintu tini thangnai goto Bidhan Sabha, ongko o tamo hwnwi saka, odhibesono tamo hwnwi saka, Ranjit sir bai kok swngjak phuru. CPM no kiriwi se, CPM no dissolve khaina bagwi se, remove khaina bagwi se, IPFT rok Tipraland ni andolon ma khaisio hwnwi sao. Abi ki kok wngkha ya? A kok no jonota rok chwng aboni bagwi nongno vote rohoba. Tipraland no implement khaiwi separate state TTADC amchaio Sixth Schedule area o khlainani obo bagwi se mul montro khai se chwngba vote rohorna ble ang kha IPFT khlaiya ble ba. Ang TPF bo thangkha, chini madam Patal Kanyani ongko bo support khaikha. IPFT to jotesto ani beton ma mano ang bebohar khlaikha. Ang missionary 20 bochor khlaikha. Jotto knowledge motamuti ani thani idea tong. Bo political tamo khlai tong, bo tamo khlai tong. Tini tai kaisa montri, manoniya montri no ang nukha. Ang mwnwi na muchungo actually khe bono. Bo to pass wngmani yagulo no bubagra no khulumwi se MLA pass wngmani yagulo no tam khaikha bubagra ni nuyungma thangkha, thangwi khulumkha, khulummani yagulo bo minister rijakha, tribal welfare minister. Kaham kok, chini Tiprasa bo manthung, agokthung, chwng abo naio. Belai proud feel khlaio. Sudu abo simiya, aboni pore bo bwswk hilik hwnwi ladu budul waisa bai tukiri tukiri rwphaiwi nai samno charikha saimaliya. Tabuk tai waisa sui naidi sir nwng. Nwng taisa ujon wngkhana hai ma tongo. 85 kg rok le kakhana hai ma tongo. Buibo ladu budul masa sithung. Tangkhe sugar bari wano kwtwi kom khaidi. Ladu budul nungkha order rwphuru. Tini abo khe bo sapaikha Delhi ni Jantar, Delhi o thangwi chini Home Minister Amit Shah jai songbai malaiwi aroni kendro hapangni leader, top leader rok bai malaiwi chwngkha khom khom hwnwi tongmani. Aphuru chini Bipin Babu thango, chini MLA Rampada Jamatia sir thango, tai onaino thango kormokortagon. Thangwi nukmale tam saka, TTADC o samne ADC election o BJP pass wngkha se 125th Amendment Bill pass khaina phu. Bah, abo ki kok wngkha te ekjon minister ni kok, ekjon Tiprasa ni kok. Abo bo nono thokoi se rokha ble. Ayang central government bo serokom no. Sorkar baina kirijago. Bubagra song thangkhai oino lama twi sai ronai. Yang borok thangkhai oino lama twi sai ronai. Erokom obostha. Politics ta thwngsidi. Chwng selerka. Chwng sana digi thangkhe TUJS ni andolon bai TTAADC mankha. Tripura Tribal Autonomous District Council mankha. Kintu abo samni obodan? TUJS tei Congress, Central Congress ni obodan. Ang tini sonman khaio, sordha khaio proyato Srimoti Indira Gandhi no, tai bini sajla Rajiv Gandhi no. Khub khairokma sinajak khe borok butharjakha. Kintu borok kubui twi samung khlaio. Borok TUJS ni dabi bai, o jagani ancholik party ni netribindoni ni dabi bai, borok tini TTADC amchaio ILP rwnani kok rwkjak. Sixth Schedule rwmani yagulo. Tai direct funding rwnani kok rwjak, kintu rwlang manlaiya, borokno kogwi butharjaka. Srimoti Proyoto Indira Gandhi. Tai bwslano bo kogwi butharka, bum rwi butharka. Kaisa sobao. Belai dukhito, chwng manina nango. Ang koboknai TTAADC no Central Congress bai jukto jukti khaiwi 1982 to je Sixth Schedule manmani. Ang koboknai Tripura basino, bo Congress phang khlai tong, jes phang khlai tong, ang Motha phang khlai tong. Chwng bono je Sixth Schedule rwnai, chini Srimoti Proyato Indira Gandhi ji, bono chwng shraddha sonman rwui, bini thwimani sal, bini achaima salrokno palainani bagwi. Tai Rajiv Gandhi, borok jodi so central government no tongkha hwnkhe, chwng tini mungsai mungsa tai mungsa mankhamu. Tai sudo abo somiya. Chini borom gwnang sir B K Rangkhol sir, boni netrite tinta seat bangkha. Agi sara Tripura rajyo o 57ta seat se, 57 seat. Tai tinta seat mankha, ST seat. Abo pogwi thanani kok ya. Nwng tini sabka saath, sabka bikas, sabka prayas hwnwi deshbasi gwnangwi kok sanai, nwng tini tamo rwkha? Tamo rwkha? Buino rignai risa blouse rwkhai da wng thangba? Ha? PM Kisan rwkhai da wng thangba? Ha? National highway rwkhai da wng thangba? Chini Manikong kamiyungo rwi nai, phai nai phidi. Thangnaio 3 bosor 20 lakh ni above something Jolo Jibon Mission hwnwi nai rwjak soro kinarano. Ayang Mandai ni phai yagra gala twi tanki porjonto paiya. Sabo sa rang? Sabo sa? Jobab ma rwnai. Ar al ulta palta kok ta sari. Soja kok, kiriya. Nangkhe sara jibon jail chanani raji tongo. Aboni bagwi tai kaisa Beltola ni tanki twi off. Yakhe Jolo Jibon Mission, gore gore jol. Ha? Phainai phidi norok. Ang bai malai phidi. Manikong SB school, Kwkak Mukak, team Kwkak Mukak, Soigoria, Dona. Abo hai khe kwbangma sara Tripura o tabuk school ban. Why? Tamni bagwi? Sudu rang pocket o hapkai gorom kok salaiya aswk simi da. Nini Tiprasa abo khe kita sabka saath sabka bikas wngwi thangkha. Madhab lama hoite, Duski lama hoite, Duski obdi, Duski bazar porjonto, Noida bazar porjonto, Mandai lama কি হয়েছে দেখেন? আপনারা দেখেন না? 14 তারিখে আপনি আসলে 31 তারিখ আগস্ট 2025, আপনারা আসলে এখানে মানিকগঞ্জে। আপনারা দেখেন না চোখে? চোখে কম দেখায়? Abo da sabka saath sabka bikas. Bikas mane tamo? Je buisao tam sanai adibasi jonojati. Ha? Je buisao abono jonojati wng sinai, ta bo jonojati, chwng jonojati. Hala re. Norok mutwi se hingkha no, buini kok bai mangda sasina ne. We are Tiprasa. Chwng Tiprasa. Tiprasa hai khe sadi. Bubagra hai. Nongni khomota kwrwi Tiprasa hinwi ang Tiprasa ni khakla bui sanani. Sara all India national o bubagra le ang Tiprasa. Olang bubagra hinwi sao. Kintu norok sarakya. Tini CPM bo sarakya. Sudu political profit. Rang manani, bwskango TTADC o achuknani, bahai khe phainai, bwskang bahai khe phainai, raking khai bahai khe phainai, rang rwnai. Birbiti thanar kichim se gorom nukha bwlai, pa, chuwak nwnglai se tolai khe. Tai boro phaidi, ano boro phaidi, 2 lakh se chuwak nwnglai o CPM rokno ko khainai, tai Tipra Motha khainai rokno chwng bebon talang thangnai BJP o. Rwphaidi rang. Kathiramo khwnakha aro bo 25,000 pok. O ko dona o khwnakha aro bo 25,000 pok. O ayang ko o khwnakha Jompui Takarjola aro bo 25,000 pok. Khowai o khwnakha aro bo taka, aro bo 25,000 pok. Nongni rang bwswk tribal welfare ni abo rang pending tongwi aswk khe balance tongwi jonotano aswk himon phunukha. Obo belai lachima singsa. O rang bai thangya. 10 lokho taka 10 dino chaya. Kintu nwng Tiprasani kaisa samung kaham khlai kwlangma bai nono bui maino rwnai, nono bui respect rwnai, nini murtino tagwi bui khulumnai, sordar rwjaknai. Tini Mahatma Gandhi songni tamungwi sordar rwjak tong. Tamungwi bini thwimani ba achaimani Netaji Subhash Chandra Bosu soroni, ha? Tamungwi palaijak. Nini khai simalwng kubung thanai thwikhe no tain dino khai no ses wng thanai. Abai samungno ta tangdi. Thwi phano thang phano kaisa sordar khlaijaknai a jinisno norok tangdi. Tini Bikram Bahadur Jamatia songrokni je somoyo Tripura hao wanjwi rok hapai tongphaio. Kheto segwi, jaga segwi, Telemura area o olongai bai suljakka, khari maliya, raun kai suljakka. Kintu borokni tabuk sordar khaijago. Tai kaisa Agartala o porinai, Umakanta o porinai butharjaknai rok. CPM ni amalo ugroponthi rinai kokjaknai khwichangni, Debrani, aborok bo sordar khaijak tong. Abono ang koyo, norokno tei khulumo, norok Tiprasani thinangni bagwi samung tangdi, samung kaham khlaidi, bui bai ta thokijakdi. Norok o 1971 sono phainai, ha? 81, 82, 83, 84, bwlangani time bosorogo phainai rok se logi ri tong. Norok bono khe logi se ri maya, logi se twi maya. Norok aboni kok bai se choli tong, aboni kok bai Tiprasano case rw. Nongni biruddhe kok sakha hwnkhe Tiprasano case rw. Uchit kokno sakha Tiprasani against o thang, norok CPM bai tam phelaima tong nong ideology. Dosala miya Mandai bazaro CPM no kutugo chini Bipin Babu songrok. CPM ni party office bwskango. Norok CPM bai tam phelai sala. CPM bo 2018 ni swkang oro IPFT rok panda khaiphuru nukjakha. Thwi thangnai late Santanu Bhumik butharjak buphuru. Sabjani butharkha chini Dhirendra sir MLA, ex MLA, boni bebak no case khlaijak tabuk. Case pending, case paiya, sorkar thangwi case paiya. Chinta khaidi norok. Amit songni Charguri Amit, Bulu songni Kasingore Bulu. Abo khe kwbangma IPFT ni case khlaijak tabuk. MLA porjonto case tani maya kho. Wansukdi norok. Aboni bagwino ang norokno koyo, norok chini existence, chini survival, chini bobisot, chini thinangno wansukdi, norok jesphano khlaidi, norok thansa tongdi. Chwng thansa wngna nango. Nukhungo thansa wngya hwnkhe nukhungno nasikdi. Sadharon. Bihik bwsai tonglaimani, bihik bwsai kok kata kati wngkha hwnkhe kaklaiwi o chwrai khoroknwi buphano arda tongnai, bumano arda thanai, obo hai ghotona wngo. Tripura hasteni je choritro attitude no nasik naimani political o, ang Congress o bo thangsinai, o CPM bo tongrwk sinai, Tipra Motha bo thangsinai, BJP bo thangsinai, ahai wnglai tonglaikha. Tiprasa bwswk ba? 1 kg no char jono baglai khe bwswk wngnai ba? Abo kisa wansukdi, takhuk bukhukrok. Chwng rang mantirano, pa, mobile kotor twi lai sajagwi smart. A smart koto din baire, ektu chinta koran. Koto din jaibo? Buini bosongrok ekotro wngwi nai. Tini latha chwi riwi. Tini sara Agartala o piplagri, sara Tripura basi o piplagri tonimani yagulo se tini kok thaisa phano saya. Chup. Obo BJP ni dai tongo. O je Amra Bangli je ghotona wng tongmani. Obo BJP ni dai. Ei karone borok chup, CM porjonto kok saya. Aboni bagwi belai khe hambai, je nai tongnai, khwnai tongnai, ani joto chaya chuya tongkhano nakardi, tai chwng thansa wngna nangnai, ang kobo kumono, ang koyo joto netanono, chwng thansa wngdi, chwng bui bai ta twijakdi, nwng se buino twidi. Twinai kaham chwngdi. Abono bagwino aswk wngthung, haino hai jotono hambai khulumkha.